Nun t'ha niente fino a me per non ti fa preoccupare, Siru. Per non ti fa gialla. A questo momento, non meraviglioso, Siru. Siamo giurati. E ti posso assicurare una cosa. Ma che cominci con ora, la gente perde la capa. Monsieur Tappo! Ah, Che? Ah, tu papà. No, vero? Tutto quanto l'hanno capito, Siru. Sì, Tappo! Maria! Ancora noi! Ancora noi! Ancora noi! La rossa è merda. Tutto tornare cattivo. Ah, tu papà! Che? Bisogna mamma mamma. Aspetta! La televisione mi sta parlando. Un film che si fa male a sta gente è sempre lo stesso. Ma sì, Tappo! Ma non sei, come sei? Oh, oh, oh! Scusa, ma stanno appicciando. E dammi i pompieri! Ma sono rimasto pure a pe. È Gomorra. Ma sì, Tappo! Sì, sì, Tappo! Sì, non in Ma non è che ci messa una mano ma dici manco quasi l'ha fatta. Guarda, lui sta faccia perché fatta una lavina. Oh, ma sì, Tappo, Tappo, Tappo! Eh? Ah, ma sì, Tappo! Maria! Cinu! Tu mi hai rotto la... Tu, tu Gomorra! La spazzimento! Me lo faccio giù, lo faccio Ma giù! non è Gomorra, venata io! Ma che ha cominciato il film, è già stato tutto scemo!